Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula. Ua faatalitali ai nei le faitauga faalua ma le tolu o le Tulafono Teuteu 1982 a le Malo o Niu Sila e sootaga i le toe faafoi mai o sitiseni Niu Sila o tagata Samoa na fananau i le va o le aso 13 o Me 1924 ma le 31 o Tesema 1948 i faamaumauga a le Komiti o Pili pe a faapea e manuia uma ai ma fanau a matua na fananau i le taimi o taua i luga, e fua lava le tele o tagata agavaa i le Tulafono. I le matau i ai a le Komiti o tagata na fananau i le taimi o le pili, e tusa o le 3,480 ua lata i le 76 i le 100 tausaga le matutua. O le isi vaega e tilotilo i ai le pili lenei, pe afai e faaaofia ai ma fanau a tagata o taua i luga, pe a ua 27 i le 100 tausaga le matutua, ua sii foi i luga le aofai o tagata agavaa i le sitiseni i le 15,000. A faapea e taulia ai ma tagata na fananau i Samoa i luma atu o le 1962 po o le 1982, lona uiga e pea ma le 19,434 tagata e agavaa, po o le 48,248 tagata Samoa. I le lipoti le valea a le Komiti o le Palemene a Niu Sila o taua ai le taimi o le faatalanoaga o le pili lea ma finagalo na avatu i totonu o le manaoga o le toatele ia agavaa uma fanau a matua na fananau i le taimi o taua i luga pe afai ae tupu le tulaga lena i tagata Samoa uma na fananau iā Me 24 iā Tesema 1948. Lona uiga o le a tele se aafiaga e le gata iā Samoa ae o Niu Sila foi i tagata femalagaai. Faatusa i le tusigaigoa o le 2021 a Samoa, e le o iloa ai le aofai o tagata e le o nonofo i Samoa. Ae o le vaai faalelotoifale foi lena i ai, o le toso o le tausaga agavaa po o le extending of eligibility mai le toa 3,480 o se tasi foi lena o luitau i le aofai ma umi ai lava se taimi e faagaoioi ai lea mataupu. I nisi o tala e le gata ina faasimā le tulaga o pou uamea, fola ai loa lea o laupapa, vanisi aulelei ma lautele mo nofoa e alaala ai le au faatalipasi i Savalalo. O foliga fou na o le faatalipasi lea ua i ai nei i tua ane o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i Sogi, o se tasi foi o eleele tanu e faalautele atu i ai le maketi tuai. Peitai, ua amata foi galuega o le isi maketi fou o lo o fesoasoani mai ai le Malo o Niu Sila iā Samoa. Ae o le faapaologa fou mo le au faatalipasi i Savalalo o lo o sosolo lava i le taligalu faasolo atu i sisifo ae sasae i le maketi o i'a. O le isi lea nofoaga sili ona tumutumu i ai tupulaga i aso uma lava vagana ai le Aso Sa, ma taua e le tatou paaga e pue pasi lava ia i le vaiaso mai Safata. E aoga tele taligamalo tetele faapea ua faataua atu ai ma le au tietie pasi e ala i le faapaologa ua faafou atoa. Mai lava i tapenaga o le fonotele, molimauina le feilafi o afioaga i tua mai le malae vaalele i Apia. O ananafi na tatou oo atu ai i le atu Safata ma maitauina o foliga matalasi foi lena i tafaala mai le Ulumoega i le ala faalava i Lefaga e oo atu lava i Tafitoala ma faasolo atu ai i le atu Falealili. Ma o lo o faapena foi le faasolo ane le atu Aleipata ma le atu Anoamaa i le atu Vaimauga ma le atu Faleata e oo atu i Aana, Aiga i le Tai ma le atu Falelatai. Ua lanu tasia uma lava i le tali malo lelei e ala i tapenaga o tafaala. Peitai e le o foliga na o lo o molimauina i vaega tonu o le a faatino ai fono i Mulinuu. E oo mai ananafi, o lo o faulalai lava se i tulou otaota o fale ma masini na faaaoga e le konekarate a Saina lea na fauina le fale faamasino. O tuamaota o le fale faamasino i le va ma le Maota Fono o le Palemene e tatala ai le fono o le CHOGM, o lo o fola ai lava toega o apa ma uamea, o masini, o laupapa ma otaota faatigamata tulou i lena vaega o le taulaga. E le o faia i ai se faatatau talu mai ananafi. I le taulaga lava ia ua molimauina le lagolago a le aufaipisinisi e ala i le fili launiu o latou ofisa ma tatau fua ae o le toe vali ma faamatagofie. Tatou tuliloaina foi ia le nuu o Turisi i le eleele fou. O lo o faaauau lava ona tapunia i le taimi nei mo galuega faaleleia e aofia ai le toe ato ma faalaulelei pou o fale Samoa e fa o lo o i ai. Peitai e le o afaina ai le pisinisi a le siva afi a le Afioga a Lene Leota ma Claire Leota ona e ese lava foi le latou lisi mai lisi o fale Samoa lea ua tapena i le taimi nei. Sa faaaoga e le aufaipisinisi e aofia ai le vaega tapea o le auvane faatusa po o carvers, o le au taulasea Samoa, faioloa ma manu, elei ma lavalava Samoa. Tala mai totonu, ua toeitiiti uma ona faaleleia atoa le nuu mo le asiasiga a le tupu o Peretania. A maea ane, ia ona toe faasalalau lea o avanoa mo fale Samoa. Faafesagai lelei lava oe ma le ma le tulaga lea na tupu mai le faalavelave. Faasaga tonu lava le matou ia le beach i le i le le vaa ma le mea na na stuck ai i le amo. Se fai se saunoaga, o le a se vaega na e molimauina i le le taimi na tulai mai le faalavelave? O le faafetai mo le fesili. O le o le o le o le vaa lea, ua alu le afiafi o le Aso Toonai o feluai. Sau mai le isi pito alu i o i Sinalei, sau mai le Sinalei alu i le isi pito, e pasi lava le matou fale alu i le isi pito. Ae o le afiafi o le Aso Toonai, o se mea e faateia ai. O le matou tilotilo, o la e o la e poloka mai luma, o la ua tu i luma o le matou fale. Ou faapea lea po o le a le mafuaaga ua ala ai ona tu le vaa ae sa fealuai. O lou mafaufau i ai, o ni tagata pagota. E leai so mafaufau o ni tagata mai se isi mea o mai e survey se a ma se a. The only thing o la e i lou mafaufau o ni tagata pagota ua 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 tu ai luma o le matou fale le vaa. Ioe. Ia alu alu ua vaai atu ua pogisa ea. Ua ki uma moli o le vaa ua malamalama. Ua pati au kiloga o le taimi na start ai le vaa i i afa o le 6 le afiafi. Ai o le taimi na ua in trouble latou. Ae le i iloa paka se matou se tala i ai o la e ua ua faalavelave latou. Pati pau lava le mea ua matou na matou iloa ai ua amata, na amata ai matou iloa ua afatia. Ua mumu uma moli o vaa ua ae i luga ni mea o tafaga i luga pei ni mea mumu. O i ai pei ni faailoilo si vaa o la ua need le latou fesoasoani. But we didn't know. Ua i le malamalama la matou ia o se mea ua faaletonu latou. Ia, e le i umi lava na ola ma moli o le vaa, ae matou vaaia loa ua amata ona o i lalo mea pei ni pei ni moli uila foi ne ua ua amata ona salalau i lalo. Ae ai o le taimi lena, o la ua o ai vaa pau i lalo ua ua sue le mea e ola ai tagata. Ua na o le togi o le vaa pau vaa pau o le tagata ia ma alu. Ia, e alu agai o aua o le sami, pei e alu faapea i le po na Savivi, e alu agai i tua i o le Saanapu ma ma Lefaga le alu o Savivi. O ma tilotilo atu lea, e leai ni mea ni moli o mai agai i uka, ae pei e alu faasasao agai i o le laina moli. Ia o le taimi lena o le alu lena o vaa pau o tagata o la ua manaomia e fesoasoani, ia ma moli ane mumu e feemoa'i mai luga o la e ka'u, ou te iloa la e ka'u mai ai latou ua need le fesoasoani but e talofa e e le iloa e matou se ga mea pau lava le mea ma tilotilo ai po o le a le uiga o lenei vaa ua mumu uma ona moli i luma o le matou fale. Tulai mai la alii le faalavelave lena po na ma seia oo lava ina ua tau na molimauina sasao ai le afi ua pei o faamatalaga na na mu le vaa mulimuli lea goto ifo i gatai na molimauina. Iloga pe toeitiiti ta le 3 i ngā vaveao la e matou feala ma matou aiga matou se whanau e makamaka i tai o le mea la i le vaa lea po o le a na oo fae na o i ai ia ia le saukama e o e fia vaai po o le a le mea ua tupu i vaa va i matou vaa vaa vasia tamaiti. Ia ae o atu o fiu e tauvalaau atu i le malamalama i fafo o le vaa. Valaau, valaau totogi pe se se totogi leai ma se se o le taimi lena ua leva ona oka ona fai lalo. Ua leva ona pa salalau tagata ia le pao atu tamaiti ia autilo ua e leai se leai ma se tagata o faalogo atu o pisa mai. Toe foi mai loa ma vaa ma lau pase i Falelagi ae momoa i ia matou. Ia, o mai loa le kea e le tolu ae matou loa matou momoe o la e tuu mai gatai si vaa.